Vamos a leer la palabra. Es la palabra de San Mateo. San Mateo. 8, 5 nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Capernaum markaruwa mantansinxa, Jesusaruxa mä romano capitán wali achikt'asïna akham sasa: Tata, nayawa uywataxawa utji ikiñan usutaski. Suchutatawa, walirakwa janchipax usuyasi sasa. Jesusasti sarakïnwa: Nayax sarakiwa, nayax sarawa kunjamarak. Capitanasti ukxarux sarakïnwa: Tata, janiwa askïkiti juman nayaru utjaru mantañamaxa, jan ukasti lakamampi arsuma uywataxaxa k'umaraptarakiniwa. Nayasti jilïrinakan arsutaparuwa sarnaqta. Ukhamarakiwa soldadonakasa nayan munañaxarurakiwa kunapachatix nayax siskt sarapxi. Ukhamasti sari, maynirutixa jutam sistxa, ukhamaraki juti. Uywataxaruwa kuna lurañarusa khitxa ukax luraraki. Uk ist'asin Jesusax wali muspatawa uñjasïna, jupar arkiriparusti sarakïnwa: Qhana sapxsma, aka israelitan taypina janiwa khitisa jupjama utjkiti. Nayasti sapxsmawa, waljaninakawa jutapxi inti jalsu tuqitsa, ukhamarak inti jalantatsa. Kunawrsatix jiwasanakaxa usutätan, ukax janipï walïkaraktantixa. Jan ukasti Jesucristoxa janipï jaqïkiti, jan ukasti Tatiturakiwa, jupax Diosawa. Jesucristotix jiwasjamäsapäna, jaqjamäspa ukasti. Jupax kuns luraspax, janiw jiwasjamäkit Tatitupi, jupax Diosawa. Jiwasanakasti jupax lurarakiwa. Kuntix jiwasan lurktan ukpi jupax lurarakiwa. Kuntix jiwasan purirktan uk jupax lurarakiwa. Kunatix kun lurañaxäk, ukxnax lurist, kuntakis Jesusar mayiristxanicha. Jiwas jaqinakasti janipï jiwasax purirkaraktantixa. Jupax jach'aw sas jupax juk'amp jiltkarakitixa. Ukhamarakiwa jupanakasti janipï sum lurkarakitixa. Kamsis Tatitun arupana. Jiwasanakaxa mayjarakïtam Tatit Jesucristotxa. Jiwasanakan ch'amasas mayjarakiwa. Jiwasanakasti kunastix katuqtan, janiw juchanchasiñasäkiti, janiw sas. Jiwasax kamstan, janiw uk lurañäkiti, janiw ak lurañaxäkiti sasaxaya. Jiwasasti k'aristanwa. Yaqhipinakarusti janiw lurkaraktanti. Janiw ukham lurañaxäkiti, janiw istanxay. Kunasa jiwasan jan walikixa. Jesusasti yaqha kastapi jiwasatxa. Jiwasasti janiw juchanchasiñ munktanti, pero janipï jiwasax jucharukirakipï jalt'araktanxa. Juk'amp jan walinak luraraktanxa. Waljanirakipï ukhamarakïtanxa. Ukhamarakiwa. Kunastix kuna jan walt'äwis purini. Ukhampi jupax luraskaraki. Kunasa Tatit Jesusaxa janiw jaqïkiti jiwasjama. Kunatsa kuntix jiwasax lurktana. Jesusasti kuntix lurañapäki uk luraraki. Kuntix jiwasan purirktan uk Jesusarakipï lurarakixa. Ukat a veces jumanakax jan walt'äwinakjama kunas Tatitun suma. Kunjams luräx sas, kuns luräx, kunjamaraknas luririststi. Jiwasanakaxa inas llakitarakistana. A veces t'aqhisiñanaksa janipï paskaraktanti. Janipï jiwasjamäkarakiti Tatitu. Kuntï jiwasan lurañ puyrktan ukpï jupax lurarakixa. Ukham inakay ch'usatak sarnaqtan ukasti. Kunatstixa janiw kun wal sum lurkaraktanti jiwasanaka. Jiwasanakax jawaxañäni janicha. Jani nax ukat sas. Mä uruna jiwax sas. Nayasti ñak'utax ch'iyararakina. Na ikxt ukhaya khamakamakiwa ch'iyara ñak'utax nakamist janq'u ñak'utanikixarak. Sumaw sas kunas chiqpachax. Jiwasanakaxa kuntix jan lurañ puyrktanxa, a ver sañäncha. Jiwasanakax jaqjamaxa, janchina. Jiwasanakas sum sarnaqtan. Jan juchanchis sarnaqtansti. Janiw kunas problemäkaspati. Jiwasanakasti aliq jaqikïpxaraktampi. Kuna uraskamas jiwasanakax janipï taqi kun sum lurkaraksnatix. Mä chiqpach ukhakamaki jiwasan ch'amasas purirakispax. Jiwasax walpï jan juchanchasiñ munkaraktanti, pero janiw ukhamäkarakitix jiwasax juk'amp juk'ampikpï juchanchasiraktanxa. Suma kañaxaw sasapï jiwasanakax jichhach yanapxaraktanxa. Ukat jucharux jiwasax jalt'apiniraktanwa. Ukhamaxaya. Cárceles arkusti waljaninakiw ukan t'aqhisirakixa, ¿janicha? Jupanakax sapxarakiwa. Jupanakaxa carcelaru sarapxän sixay, jupanakax juchanchis ukat. Kunsti jupana. Jupatix jan atipkaspax juchanchas. Carcelan jak ukhamaxaya. Jiwas taypinsti. Janipï khitis jiwañaxaw sas jiwkiti janicha. Yaqhipanakax, jupanakax jakañs apaqasipxarakipï. Kunas jupan uka p'iqipar mantarakix. Inas jiwasanakax jiwarakiñänipï, ukat janipï ukham apaqasisax jiwañ. Maynix kunjams lurañ mun, wali sumpi amuyasiraki, ukham akham lurañaw sasa, janipï uk lurkarakiti jupax. Kunas akan jiwasax wal amuyañasaxa. Janiw jiwasax taqi kun lurañs puyrkaraktanti. Jiwasasti inasa suma irnaqir sarnaqirirakisan, inasa mä kuna suma chhijllatanaks jiwasax aptarakstan. Kuna ursatixa, kuna negocio jiwasax lurtan ukax wali sum sarti ukasti. A veces aliq tiutanakakjamakpï jiwasax katxataraktanxa. Ukhamarakispapi. A veces sum sarnaqaraktan, a veces janirakiw, ay, janchir sutjitu, jaykhaniwa uj sutu sas. Jiwasasti wali suma skayrakiyätana. Janiw nax ustañakiti. Ukhamaxaraktsa sas. Kunaymanapï jiwasar mantarakstux. Jiwasax kuna espejos uñkatasitan aka. Ay, janq'u ñak'utaris mistxitix. Ay, janq'uxarak. Ukhampi uñkatasiraktanxa. Tatitun jaktan ukasti, kunas wali importante. Jiwasaxa, taqi kun lursnaxa. Taqi kun jiwasax lurañ puyrsnan janipï Jesucristornax jiwasanakax necesitaraksnatix. Kunasatix jan walt'äwinak kuna usunakas, por janipï khitisaw sankistutixa telefonotxa. Akham jumar usutama, Aka uruw max usuntat sasanipï teléfonot khitis ukham awisankstutix. Jani manq'katati jumax pura cosotam, jani khitis uywasar awiskarakstuti ukanaka. Kunas ukan importantexa. Kunas, kunastixa usutaktana, ukhapï. Janipï maynix, na usuntaw sas usuntkarakitix. Janiwa khitis usuntkiti munañaparurakix. Ukhamarakiwa maynix usunakat antisapï jiwasax iskaparaktanxa. Usuntan ukhax kamachaspa sawir. Janjamarakiw walïkaspati nicha. Taqiniw uk yatiraktana. Kunas wal importantexa. Kunasti mä amigox. Khititixa uka usunak. Jan usuntañatakiwa jiwasaxa ucharakiñänsa. Aka utjarakiw mä centurión sat saqi. Tatit Jesusasti Capernaum uksaru mantaskarakïna. Uka mä centurionaw chikt'asirakïna. Jupasti wali jach'a chhijllatarakïnpï. Jutiwa Jesusa tuqiru juti. Janiw pachphupan. Jupa utapankaskan, utapankaskan uka Jesusat jupax ist'än ukat jutarakïn Jesús tuqiru. Jesusaruwa jutaraki, akan kamsis jupax. Tatitu, nan uywataxawa usutaraki, suchu usuntatawa sas. Janipini walïkiti wal usuyasi janchipas sas. Ukat jupax, uka achikt'atanïki ukax jupax wali usutaw sas. Janiw jupax skanti, usutachaxay sas. Uka janiw sartañ, pero kunasti jupax usut uñjän ukax, jupax ukat Jesusar thaqtiri jutarakïn ukat santatay. Tatay, nan uywataxawa usutaraki, suchu usumpi walirakwa janchipasa usuyasi sasa. Janiw kun lurañs puyrkt nayaxa. Jumaw Tatitu, qullarakisma aka usutaru. Jupax yatinpi kunjamtix Jesusax qullkaspa uka. Kuntix usutäkan. Janipï Jesusaru jupax chiqa jutaraki, kamsis aka phisqirin qillqatana. Jesusax uka Capernaum uksaru mantaskan, ukat mä capitán uka jutarakïn, jupar ruwt'asiri. Jupas wali jach'a chhijllatarakïnpï. Ukat uka centurión uksa jutaskarakïn. Janiw kunapis qullqa, misu. Misum sasa. Janipï uka usux sarkaspati. Jupax wali jach'a chhijllat jaqirakïnpï. Jupaxa, jupax uka uywataparux, janipï jupax sañ puyrkarakaspatix, uka usux mistpan sas. Ukatpï jupaxa Jesús tuqir jutarakïna. Jupasti wali jach'a ajllitaskasapa, jupax janiw atipañ puyrkarakïnti uka usut. Ukat jupax wali llamp'u chuymanikipï Jesusar jak'acht'asisin mayt'asirakïn, aka nan uywataxaw usutaw sas. Ukham suchu usuniwa sas. Janipini walïkiti wali usutawa sas. Kamsis Jesusa juparux. Naw saraw sipï Jesusax. Ukat qullawa sas. Kawkhan saktax sas. Nayaw sarax sarakiw jupax. Ukhampï Jesusax saskarak juparu. Ukat aka capitán jaqisti juparux sarakiw Jesusarux. Tata, janiw jumaxa utaxarux mantañatakix, na mantañamaxa jan ukasti. Lakamampik arst'am sas. Nayrat inas Jesusar uñch'ichin, jan ukax jichhak uñch'askchin, jupasti wali llamp'u chuymampikipï jupa achikt'asirakïna Jesusaru. Jupax Diosan wawapächixay sasa jupax uñt'arakïn. Jumax arsutamampikirakiwa, uka usuxa qullasini sasawa jupax sarakïn, uk jupax sum yatïna. Tatay, Janiwa jumaxa utax mantkasmat, janiw nax sumäkti, janiw nayjam jaqiruxa jumax mantkasmati sas. Jumax wal Diosan yuqapästaxa, janiw nayan tuqirux ist'añatakix nayax kuna sumäkti sasaw. Jumax lakamampik arsum ukat nan uywataxasti qullasirakiniw sas kamsisa. Nayasti ukhamarakiwa khitinaka jilïrinakaxan arsutapanaks nax ist'akirakta. Ukhamarakiw nayaxa uywataxanakarux sakirakta, ak luram sas jupanakax lurapxaraki. Nayax uywataxanakar kuntix maykt uk jupanakax lurapxi. Jumasti, jumax reyins reyipästaxay tata sas. Jumatix arsuta, aka usuxa, kuna jan walt'äwisa, kuna aka intis sach'amakas jumaruxa iyawstamxay, janiw jumax sarañamax necesariokiti, jan ukasti mayak arsum lakamamp ukat ukax uywataxax qullatarakiniw sas. Aka capitán jaqisti. Jupax wal uñt'arakïn Jesusaru. Kunjamäkitixa uka. Ukhamaxa arsuwa sas. Jumax jutamay, janiw arumampikix. Jumax manq'asir jutama sas chispaxay janicha. Aka capitán jaqisti. Jesusamp jikisiskasasti, Tatit Jesusat wal uñt'arakïn. Ukhamaraki jiwatarus usutarus qullarakïn jupax. Jupax arsup arlakampamp ukakiwa. Jupanakax qullatarakï sapäna. Aka capitán jaqisti. Ukat jupaxa Jesusar sum uñt'arakïna. Maynakat juk'amp sum jupax uñt'arakïn Jesusaru. Kuntï jiwasax jaktanta, jiwasax taqi kuna jan walinakapay utjaraki jiwasanakana. Ukanakax pasaskaraktanwa, kunatixa jan walt'äwinakasi uk Tatitux yanaparakstuwa. Jiwasax awantaraktan, ukhampi jakaraktana. Kunasay jan wal jutpana. Jiwas kunapasay ukhamakpi awantaraktan. Jiwas awantaña, awantaña. Ukhamaynasa pasaskarakchiyasan, kamsisakan Titoxa. Akas capitán jaqis kamsa. Janiw askïkti jumax utaxar mantañatak, jumax lakamampik arsum ukat, uka uywataxax qullatarakiniw sasa. Usutarakïn uka uywatapax, jupax sum uñt'arakïn. Yatirakiwa kunjamäkiti Tati Jesusaw uka. Jupax sum yatiraki. Jesusax jan sarkasa. Kunatixa jumax arskäta uka, ukat qullatarakïnipi uywataxaxa. Ukatpï jichhax akat amuyt'añäni kunjamsa, kun jupax wal uñt'kän. Yaqhipanak kamsa sapan, jumax saram utaxkama, janiw tunïkti, kunjamsa pirisma, sas kuna. Jupax uñt'iri wali suma iyawsirirakiwa. Tatitu, jumax qullatawa. Janiw askïkti juman nayaru utaxaru mantañamatakix sasa. Tata, janiw askïkti juman nayan utaxaru mantañamataki. Ukatsti lakamampik arsum uywataxax k'umaraptaniw sasa. Yaqhipanaka maychispaxay sarañäna, jutasa jumax qullam sasa. Aka capitán jaqis uñjasasti. Aka Tatituxa Diosan yuqapächixay, janiw necesariokit utaxar sarañapax, mä arsupampikiwa jupax qullarakispa sasapax ukham Tatit Jesusaru uñtarakïna. Arsutapampikiwa jupax qullatarakispa. Kunasa jiwasax iyawstan Jesusaru. Kawkirisa, kunjamatsa Tatit Jesusaxa cruzampi jiwawayaraki. Jiwasax, Jesusax janis utjkaspas. Aka capitanax yatirakïnpi jupax Jesusax qullañapawa, qullaspawa uk jupax sum yatiyna, chuymapans jupax uk katuqarakïna. Jumax lakamapik arsumkat nan uywataxasti qullatarakïniw sasapa, sasaw säna uka capitanaqixa, jupax uka iyaw sañanirakïnpi. Nax kunjamtixa, uywataxanakar ak luram, uk luram, ak saram, uk saram, jupanakax lurarakiwa. Ukhamaraki, jumax arsukim, Tatay, sasa. Janiw sañanikti. Aka centurión ukasti Tatit Jesusar uñt'arakïna. Sumpi jupax uñt'arakïna, sum jupax uñt'äna. Ukhamarakiw jiwasanakaxa. Kunjamarakiwa. Tatitusti nayampiskiwa. Tatitut Jesusatix jan nar yanapkitani, khitis nar yanapitaspa. Khititixa Jesusar sum uñt'aspa. Kunatixa nayax Tatitur mayta, jupax jist'arakiniw maytax, ukasti maya chuymaki. Jichhasti wal jaqinakarakiwa, jan waljam amuyapxaraki. Janipiw jupanakax sum uñt'kiti Tatit Jesusarux. Ukhamax juma ak lurat, uk lurat sasa. Janipiw uka chuymampix, jupax ukham maykarakispatix. Tatituy, khititix Tatitur sum uñt'ki, Tatitun chuymap jupanakax uñt'i. Tatitux jiwasanakar munastuwa. Jupax jiwawayarakiwa cruzana, juchanakas layku. Jupapi irparakstuxa alaxpacharu. Janipiw jiwasax kuns necesitkaraktantixa. Ukatwa. Kunatixa Tatitun jiwasamp ukat jiwasax janip kunas llakiskaraktan. Tatitux taykunpi lurarakixa, kunsan lurkaspa. Kuntixa naka jan problemanaka jupax janit uk walichkaspa, qawqhaspas. Tatitux taqi kun luraspa. Ukat taqi wali ch'amaniwa Tatitux, wali ch'amanirakiwa. Taqi kunampi. Janipi kuna pasaya. Taqi kuna, jupasti, Tatit Jesusasti, kunastixa, janipi, jumanakax Tatitur sum uñt'apxam, nax usutat sas. Tatitux qullarak, ratukit qullataspa. Janiwa Tatitu nar yanapitu, nanakan problema jawsas. Tatitu lurani. Taqi ch'amanichixay. Tatitu, iyawstu. Ay, jiwasanakasti. Jiwasanakax Tatitumpix wali jak'ankakiraktanwa. Jach'apas jisk'apas. Jiwasanakasti wal yuspagararakiñäni Tatituru. Jan aka walt'äwinak kunaymananakaw utjaraki. Tatituru nayaxa achikt'asta, jak'achasirakta. Narux Tatituxa jupawa naru qhispiyasitu, juparakiwa nayana kunatixa uranaksa luraraki. Nayasti janiwa kunanikayätsa. Naxa qhanañcharaktwa Tatitun, uka jinchun uksans nax Tatitun arup qhanañchaskarakiyäta. Mä uruwa chuymaxana. Qalltañ munarakiyätwa, seminar qalltañ munayäta. Ukatwa, ukat seminaristanakaru jawsarakiyäta. Jupanakarux misionerojampi khitharakiyäta. Uka kimchun jall ukat jisk'awtakirakïna. Sarakpi ukat hermanonakar seminario lurax sas. Kuna seminariox sasaw sapxarakitän hermanonakax. Mä escueljamäkaspasa, uka misioneronak jupanak lurapxan, iglesianpi lurapxarakin sas. Kunata escueljamäki jall ukapachpa. Kunra manq'apxanisti sas. Manq'añaniwa sas. Kunjams. Jumas janiw manq'añaniktat, kunjamarumas manq'ayätasti sasaw nar sapxarakitäna. Ukat seminario kutapxänwa alma. Wal manq'at, ukhama, jan manq'atakipxayät. Jupanakasti. Wal jurukip jupanaka jan manq'at sarnaqapxarakanipi ukax, limäkarakïntix. Tatitusti nanak taypin jakarakïna. Ukatwa. Uka seminaristan África uksaru khithapxarakta. Walja lugaranakarukipi khithapxarakta. Jupanakasti wal uksan irnaqasipkaraki. Wali sumaraki ukax. Wali yuspagaraski uk Tatitur. Kunastix wakichun uksar saraskayät ukax kamsaraktsa. Uka kuna yatiqnakas faltarakïnpi. Walja misioneronakarakiwa aka taqpach mundo uksan utjaraki. Kuntakis. Jupanakaxa, jupanakasti trabajapxarakpana, ukan jupanaka irnaqaskasasti qullqinïpansa. Jupanakasti wali kusistarakïna. Uka universidad uka kimchun ukansti, uka anciano iglesian uka pä uka universidad uksar saraskarakïn, wali sumpi manq' wakt'ayapxaraki. Wali sumpi manq't'asiniwarak nax sarasin. Uka manq' wali sum wakt'ayarakitan, ukat manq't'asiniwarak. Wali jupax wali kusitarakïna. Tatitusti jiwasanak taypin jakaski. Jupax taqi kun luraraki, kuns jiwasax lurktanti. Jiwasan chuymasansa kunatixa sumarakipï cambiawayxarakixa. Ukat ukhamaru jakañ munaraktan jiwasanakax janchirakïtanpi, janipï kun lurañch puyrkaraktantix. Jiwasanakasti necesitaraktanwa Tatitun ch'amapa. Aka cultonsti, aka uta jach'a salón luraskasasti, uraq alaraktan janicha. Alaraktanpi. Wali kusisiñampi. Ukat Tatitur wali yuspagararakta. Hermanos sarakiwa. Qhipaxar lurarakiñansi. jiwasanakaxa Tatitun munasiñapan jaktanxa. Nayasti ukhama janchikirakitpi usuntarakiristwa, inas qaritaraki. Awisax colerasirakta. Awisax ikiñman jall ukhamarakipï pasaskaraktxa. Kunas wali importantexa. Janipï nayax sum jakañatakix ukham. Uka aptukun uka Champali, Diego uksanakansa. Uka Seúl ukhankaskayät ukasa. Tatitu, inar yanaparakitu. Tatitu wal kutiruki yanapitu. Jan walt'äwi kunas utjarakint, pero Tatitunar yanaparakitana. Nax wal awkixaraktpi. 80 marat jiläxarakta. Na awkixaraktpi. Tatit nayraxan nax wal yuspagararakt Tatituru. Kunatix jakäwisana wali sumpin Tatitux nar uywasirakitu, irpnaqasirakitu. Ukhamaraki jumanakan, jakäwimanakanxa. Jiwas jumanaka inasa wali kuna irnaqañin naypxaraksti inasa. Kuna mä negociotapapta taqikuna, kunjams jumanaka lurapxäta. Juk'amp juk'ampi jach'arakiw sartaraki. Kunti negocionipta. Ukar jumanakax Tatit Jesús jumanakax ukaruxa ucht'apxarakim. Jakäwimanakasti wali sumarakixni. Awisax janiw iwasañaniktan. Awisas inakipi lup'ipxarak, lup'ipxarak. Kunasan Tatitunar yanapitu, inasan yanapkchitaspati sas. Jumanakax sartapxam. Jumanak mayipxam. Tatituwa ist'iwa jiwasanakax kuntix parmaytan uka. Tatituwa jiwasaru yanapaskarakstu. Ukat uka seminario qalltxasasti? Kuna seminario? Taqin jiskt'asirak, kunaraku seminario, seminariochixaya. Seminariosti aka khitinakatixa ukankan jupanakaru yatichañatarakiwa. Kunar manq'apxätast manq'ay. Jumas jani manq'añaniktat pastor, kunjamaraw mas churayät manq'ayätast sarakiw sapxarakitu. Kunasatix uka seminariosanakax tantachansi, waljanirakipi, awisax jani manq'atäpkaraki, janipi ukax kunäkarakïnsa. Ukat uka misionero ukanak khithapxarakta yaqha markanakaru. Jupanakaxa marka Estados Unidos, uka Latinoamérica, walja markanakampi misioneronakax khithatarakixa. Wali suma kusisiñatarakiw ukax. Kunasatixa jiwasaxa wali sumanakarakiw utjaraki jiwasanakataki. Tatituwa jiwas taypin jupaxa wali sum irnaqaraki. Nayaxa. Na ukhamapi amuyrakit'äna sum lurt janiw sum sasa. Janiw naya kuns wal lurkti, jan ukasti Tatituwa luraraki. Kunjamti mayni jakaski. Kuna akham mistkaspa sumäkaspa sasa. Kunatixa janiw kunjam lurañs puyrkaraktanti, kunjams Tatitux luraraki. Ukampi jak'achasiraki Tatituru. Maynix maysiñ munaraki, maysi ofrendañ munaraki. Ukhama Tatitun chumpana, Tatitu ukhama uywasirakstu. Ukhamarak yaqhipanakax iyawsañäni. Janiw na ukham jakañ puyrkarakti. Ukhampi mayisipxarakixa. Pasawayx tiemponaka jani sum lurapkarakiti kamachxis ukatxa. Pastor, akhampi maynix mayattaxay sas. Kunas wali importante akanxa. Kunjäminas sum lurapchi. Tatitux juti aka uraqiru jakiri. Tatitux ukhampi jakayañ munaraksa, jupawa. Janiw na kuns lurkti, janiw nax kuns lurkti. Nax luriristi, nayjam jaqi luraspati, kuns luraspa. Nay, janipi sum, janiw sum parlkti, janiw sum suñt'karakti, Tatitun arupxa janiw iyawsañäniktsa. Kunstix naxa aka chuyma, kunstixa naxa aka Tatitutak irnaqañatakik jakañ uchastxa, ukhapi nayax sum cambiawayxaraktxa. Tatituw irpaskarakitana, jupana arupanak qhanañchañataki. Ukhamarak yatichaskasa, ukat uka seminaristanakarus yatichaskarak. Kunsti jupanaka, na manq'at utjatayata, manq'at tukuyxasarakïna. Ukhamaraki, a veces inas manq'atäpxarakstxa. Inas mä pay kimsa, inasan manq'atäpkarakchispa, janipi uka problema. Ay, uka pastoraks, uka seminario. Suxtani manq'at utjatñipin jiwisas. Janiw ukham khitiskarakispat kunatsa. Janiw nayax Tatituw jakaskaraki nayan chuymaxa, na jiwas taypina. Nayjam jaqisti, uk Tatitun arupanak qhanañchaskas uka seminarios, ukat misioneronak khitisipkarakta walja markanakaru. Ch'armatsti. Naya jimitarakïtwa, uka África tuqiru. Nax presidentpï jikisiraki. Presidentpï. Pastoranakampi jikisiraki. Ukatpï uksan Tatitun arup qhanañcharaki. Saraskasasti, Tatitun arup qhanañcht ukkhaxa. Nax wal Tatitur yuspagrarakta. Nayjam jucharar jaqisti, narux qhull qhispiyt'asit Tatitu. Tatit nayraxansti justo jaqir tukuyataraki, wal kusisirakta nax q'ucht ukkhaxa. Nay kunats pastorätxa, janiw nax pastorañaxa. Mat pastor. Ukhampi sarakitux, max pastor. Janit pastorak nayasti. Nayax pastorastxay. Jani sum inas lurkstxa. Ukat Tatitun aru irnaqayarakit, jupan arups qhanañchayarakit. Kunastix aka arun uñjtana. Uka capitán jaqisti, Jesusaxa jutarakiwa ukat qullaway. Jesusas sarakiwa. Nayax saraw siwa. Jupax sarañapächixay qullañatakix. Capitán jaqis kamsarakisti. Tata, janiw askïkti jumaxa nayan utaxaru mantañamatäkixa. Jan ukasti lakamampiki arsum uywataxasti qullatarakiniwa. Jumasti Diosan yuqapästaxay. Jumax arsutawampikiwa qullarakisma. Janiw jutañamax utjkaspati. Antumax qaritaktsas. Nan uywataxanakax utji juparux sis, akham luram, uk luram, saram sas. Ukham sas jupax lurapxaraki. Nan jilïrixas kuntix saram ak luram situx na uk luraraktpi. Jumax Jesús. Jumaxay alaxpach akapach lurir. Janiw jumax utaxar sarañamax nisariwkiti, janiw askïkti sas. Jumax lakamampik arsum ukat qullatarakiniwa. Kunas iyawsañ Tatituru, Qullaniwa, jumax jutatawa. Qullaniwa. Ini jutkani. Qullasiniwa. Uksanpi irnaqarakini. Aka alwansi iglesiarutaskasa. Taqpachan jumanakax jutapxta, Tatitux muniwa luraña. Tatitusti jumanakax iyawsapxañamaw Tatituru. Uka paralt'kirus qulliwa. Utaxanki ukarus qullama. Tatitux ist'iwa. Iyawsapxañamawa. Jan qullaskanisti. Jani walikiti. Jani parlañäkispat sasa. Kunata. Jani ist'kituti. Jani ist'kituti. Nax iyawsañaxawa. Jumax arsumkat uywataxa qullataniw Tatitu. Ukhamaraki. Jakawinakan jumanakana. Kunastix Tatitu jak'achaski. Jumanakax uñtapx Tatituru. Kunjamtix jupax irnaqi. Iyawsañas jiltarakiniw. Kunapsa, janisa, janiw sum utjkiti. Kunapasa, jani igualakarakiti. Janipï kunas igualakarakiti. Walja jach'a iyawsaña, kunasatixa, Tatitur iyawsañasax jiltki, ukhamaraki jumanakana. Sartarakini juk'amp juk'ampi. Tatituna ch'ampa sach'arak sara. Ay, uk ch'ayarak parlixa. Ukataq hasta jaya jupax parli Tatitun arup sasa. Jumax ukat un momentoki. Mä tunkus. Nay kunjamti lurk ukhamarakiwa. Ukhamarakiwa hasta taypinakan. Tatit Jesusan pïskaraki. Jumanakama uñt'apxta, yatipxarakta. Jiltarakipï. Jiwasan jakawisa sartarakiw nayraqatara. Ukatpï sapa domingo jumanakar jutam sapxarak. Ist'iri. Tatitun arup willapxaramañaraki. Ah, akhamat Jesús sasti. Jupa yanapt'itansa. Jupa bendecitana. Narux jupaw cuidarakitani. Wali kusisiñarakini, kusisiñarakini. Kunjamtix Tatitur uñt'atana juk'ampi. Tatitu jiwasanakampi irnaqaraki. Jan no sumit kuns nax qhanañchax sasa. Inasana, aka inas vecinor inas jumanakax arxayapxaraksa. Kamsaraktasti, usutätati. Jumataki Tatitur mayt'arapiñän qullatayata. Junax ukham oración mayt'ax. A ver, mayt'añän Tatitur qullasispasti. Uka warmisti, jupax mayjpi amuyarakina. Warmisti. Ah, jumax mayt'arapista ukachax qullataraki wawaxax sasa. Kunjamaspas wali sumaspax ancha. Chasti. Kuntix, kunatix utam uk apsuñ muni, kuntix Jesucristompiki uk cambiañ munaraki. Kuntix jumanak lurapta, uka Tatitu kuntix lurki, kunjamtix jiwasäktan Tatit Jesusax kunjam sak ukapi jiwasanakan. Ukapi jupana, Tatitumpi jiwasampix ukax mayjarakixa. Kunti na pastoraxt ukwasti seminarionax nayraqatar sartayarakta. Janiw kunaka yatsnayax, Tatit Jesusaw jakaskasa nayampi irnaqaraki. Sapürurakiwa nax jupan kunatix luratapäki uka uñjaskarakiyäta. Uka universidad kimchun ukwasti. Iglesiar saraktwa. Uka universidad 30 alañ munta. Ukhamaraki hermanonakax apoyapxarakispa qullqimpi. Ukhamaraki. Taqi chuymampiw uka hermanonakax. Qawqhpi maynis qawqhpin apthapirakchi. Ukat uka universidad alapxarakta. Nax sararaktupï uksaruxa, kunatixa yatichäwinak uka yatiqirinakar jupanakas walpï, jupanakax katuqt'apxarakixa. Maransti juk'amp jilarak, uka juk'amp waljanirakïnpï uka yatiqirinakax. Kunatix misioneronakaki, kunatix waljanipxaraki, may kutiw nax jawsarakta, uka videollamadampi jupanakamp uksa tuqiw parlaskarakta, mayni khitatasti, waljanirakïniwa, jupanakas khitaniñ munaskarakïna. Janiw taqinis mantkarakispati. Wali jach'arakipï, uka universidad wali kusitapxarakiwa. Ukham, uka yatiqirinakar qhanañchañatakisti, qhanañchañatakisti, ukham yatichasa. Nä pay kutiw lurarakta. Kusitapxarakïna. Chas lurañ munarakta, Jesusat parlañ. Wali sumarakipï kunjamti jupanakax cambiapxarak uka. Ukhamaraki. Jan chika chikaru uchapkamti kunatix Tatitump ukham jaljañataki. Jumanakasti Tatit Jesusaruk irnaqayapxam. ¿Intintipxtati? Janiw na kun lurañch puyrkti. Kunarusatix Jesusax nayampi irnaqkwapï Tatitu uk taqi kun luraraki. Jumar juma luram sañatak janiw lurañ puyrkasmat. A ver, jumax qullam uka jiwiriru. Tatituwa jumanakan manqhan irnaqarakïna. Jumanakas Jesusar parlaxayapxaraktanicha, akhamaraki Tatitu, aka chuymaxan akham usutarakït sas. Janiw walikit sas, kun lurañän sas. Tatitu, jan walt'äwinakaw utjarakitu. Juk'at juk'atpï Tatitun amparaparuw luqtarakta. Jumaya, jumaya. Janiw kunasa Tatitutak ch'amäkarakiti. Juk'amp jilanaka. Juk'amp, juk'amp Tatituw yanapastan. Tatitump junt sartañatak jupasti taqi kunan jupax irparakitu. Tatit nayraxansti wali kusistawayqatasirakta. Wasurusti wali jaypacharuw nax Tatitun arup qhanañchir sararakiyät, kutjanxasasti wal kusisirakiyät Tatit nayraxana. Ukat uka khitini yatiqirinakax ukaru jupanakaru qhanañchaniwarakta, kutjaniwayxarakta. Tatitu sasti, jiwasamp chikaskiwa. Jiwasanakax jan wali jaqitan. Jiwasanakaxa kunatix jan walinak inas amtarakstan. Jumanakanti wal kusisipkta Tatitu jiwasamp irnaqañ munki uka. Kunjamas. Janipï kunatix Tatit yanapt'itaysi. Wal kusisir Tatitu yanapt'itay akana. Tatit nayraxansti. Man, evangeliomat jakayarakit. Janakas ministrurakipan. Tatitur jumanakax taqi kun sapxam. Na ist'amaw, jan jumax llakisimti sas. Janipï ukhamaskaraki. Jan jumanakax sisminipxamti. Pasqas tiemposti. Kuntï nax maykayat phuqasirakiwa. Tatitusti kusistarakiniwa. Kunarakïtnas jumax jist'añxataksas. Wali kusistapxarakiniwa. Wali kusistapxarakiniwa. Kuntix aka qilltan ukax. Uka culto sum utachapxarak, Tatitu phuqharaki. Uka hermanox sar mayampa itimp lurañän sas. Ukaxa. Maysarupi uk uchaskaraktan. Tatitu kunjams jiwasar yanapstu uka. Tatitus jichhasti kamsnas. Tatitu wal munasistu. Jumanak tuqis, jumanak tuqit irnaqañ munaraki. Hermanonaka, hermanonaka, aka iglesiakan nan ukhansti. An parlañ puyripksta. Tatitun chump uñt'apta. Taqi kuns jumanakax lurapxam. Tatit. Akhama, aka qullqinit jumar churañ munsma. Na ukampi lurarakta. Kuna jan walt'äwini cuerpar churañ munarakta. Janipi, jani uka qullqisa naya, na qullqinïskarakta, pero jani ukanak nax irnaqañ munkarakta. Tatitun iglesiapasti wali sumarakipi. Walja iglesia kukurin. Uka punkupanak ist'apxaraki, ist'aptat uka. Kunatsan sarapx, kunatsan jupanakasari. Jupanakasti, iglesiaru jumanaka invit'apxara. Jumanaka sapxitat kuna jupanakar arxayt'araki. Kunas iyawsaña Tatituru jupanakar qhanañcharaki. Jumanaka, jan kun jumanakax jutapxam nayaru taqtirix. Hermanonaka, aka capitán jaqisti. Uka uywatapasti wali suchu usun usutäskarakïnpi. Jan Jesusar uñt'kasapän ukat ukhamapi, jan uñt'kasapän ukax ukhampi wiñay jakarakisapän. Kunastix uka paralítico sarta ukasti. Kamsispa, Tatitu, yuspagarsmawa. Qullasirakisa Tatitu, aka usut qullatawa. Amuyapxamcha uka. Wali kusisiñaxaya. Hermanonaka. Aka iglesianan jumanaka sapxaraki. Tatitu yanapitu. Tatitu yanapitu. Wawajanakax cambiawarakiwa. Kunjamatixa warmixasa. Janiw jupan sutiparkarakiti. Tatit. Wali, jiwas taypinkaraki. Uka Tatituw jiwasampi. Inas jan uñjktanti. Jiwas taypin irnaqaraki. Jiwasanakampi irnaqañ munaraki. Amén. Amén, amén sapxam. Jumanak jakapta. Juk'amp jach'api sartarakina. Wali jach'aw sartarakina. Jupanakas suyuxarakiniw sas. Kunjamtixa. Juntukiwa uywapxarakina. Kuntixa. Jumanak jakapxasmati. Chatsti. Nayax awkiyxtpi. Suma jakañ munarakta Tatit Jesucristompi. Wali kusaw jakasiñ munarakta Tatitumpi. Como sutaskasasta. Wali kusanixaya. Ukhampachpawrakiwa. Ukatsti, na kamsañch munapxsma. Nayasa, jumanakasa, Tatituw jiwasampiski. Tatitusti, Tatituw jiwasanakampi irnaqañ munaraki. Tatituwa munarakiwa. Yanapt'añ munarakstu. Familiamarusa. Tatituw yanapitu. Tatituwa uka problemanaksa jupawa uka tukuyaraki. Jupawa qullaraki. Tatituwa jupawa Tatiturakiwa yuqaxarusa graduasiraki, yaraki. Jesusawa wali sum jupax luraraki. Kuna jan walt'äwi familiamansa wali sumpi jupax uk irparaki. Wali suma, wali sum jiwasaxar uñtasiraksta, wali sum munasiraksta Tatitu. Ukat uka capitán jaqisti, uka uywatapasti suchusuñi uka. Janiw jupax llakiskiti. Uka Tatituru thaqtäna. Nan uywataxasti usutarakiwa, wali usutarakiwa, yanapt'arapitay. Janiwa jumax jutañamakiti. Mä arsukim, juma ocupatasktaxay, juma arumampik arsum ukat qullatäniwa sasa. Aka na taqpach Israelmu jutarakta, ukham qullata, qullaspachatañ qullaspacha. Jist'araraki. Uywatas rusaraki. Mä qullatata. Kunjamatsa mayata. Jesusaw qulltam sasa. Qullastaxaya sasa. Ukhamara. Nax yuspagarsma, janiw na iyawsañanikti juma, juman iyawsañama tuqiwa, qullataraki, qullataxaraktpi aka kayuxanakata. Iyawsarakim jumax Tatituru. Wali suma kusisiñarakiwa. Mayni jakarakispawa, suma jakawi. Ukhamaraki. Tatitus jiwasampiwa. Jiwasanakax Tatitu Jesusampitana. Ukhamaxaya. Jumanakasti wali suma, juk'amp jan wali, kuna jan wali amuyirisinis, kuna ñanisay jiwasanakax Tatitux wal munasiraksta. Khitisk'arin tukarus munasirakikiw Tatitux. Tatit Jesusas, jumanak uñt'aptatix suma. Sapüruwa munasiskarakstu kusisita. Tatitur iyawsaskasa. Kunapasaya. Qalltaskasa. Ukhamaraki. Pä presidenteruk invitaskarakta. Ukhamaraki nax sararakiwa. Wakt'ayataraki. Tatiturum nax uksar qhanañchir sañ munarakta uka presidenterus. Ukat nax wal yuspagarakta, Tatitur wal yuspagarakta, jumax urapxarakta nanakataki. Jan jumantakik mayisipxamtix, jan uka taqatak mayipxar. Uka nayataki, uka pastor Uksupar, uka familiapat, uka obra evangelio, ukatak jumax mayt'apxarakim Tatitur. Uka cristianos ukuri. Jupanakis ist'antasipki, jan ukham tijapxamti. Kuna iyawsañanipxaspa, jiwasanakar kutjaniñapataki. Kuna wali kusichañapataki, jumanataki. Kunatix Tatituru mayisi kusisiña. Wali kusistaypan. Jumanakax iyawsapxam Tatitu. Alwax sartapxam ukhaxas, jumanaka mayipxam Tatitur. Khitinakatixa iglesianakatak taqi jani uñt'ki ukanakatak jumanakax mayipxarakim Tatitur. Aka punkunak ist'antapxar. Jupanakapi mayiskarakiwa. Tatitur iyawsaskasa. Wali kusistakapxam. Jumanak juchamanakatsi qhispiyataraki. Tatitur mayisis. Jumanaka mayisipxam Tatitur. Jak'achasi. Juk'amp sum uñt'apxät ukhasti. Tatitu jiwasana suma. Kunatixa wali jach'aspa. Jumanaka kusistapxarakiyatiw. Ukhamaraki yuspagara. Amplio local comercial en alquiler. Una gran oportunidad de mercado si es que estabas buscando expandirte, abrir una nueva sucursal o empezar tu emprendimiento. Bastante amplio, bien iluminado, tiene una excelente distribución, privacidad y sobre todo independencia. Este local comercial está pensado para diferentes tipos de negocio. Radio Racunta.